Egameni likaJesu, ngoba esiphambanweni ngila sathengwa khona, ngila sahlawulelwa khona, ngila emaqala ethu athethelelwa khona. Asengimane ngikuvise naluju kwakho lutakwenda, mlaleli, kwekuthi noma ungasenda i-VN khona la nawufuna leli plate, tawukhona ukuthi lifike khona la eSouth Africa, avele alidelive, utibusisekele. Ngitakwebela nje ibe yinye. Thank you, Lord. Yes, Lord. Egameni likaJesu, ngoba esiphambanweni ngila sathengwa khona, ngila sahlawulelwa khona, ngila emaqala ethu athethelelwa khona. Asengimane ngikuvise naluju kwakho lutakwenda, mlaleli, kwekuthi noma ungasenda i-VN khona la nawufuna leli plate, tawukhona ukuthi lifike khona la eSouth Africa, avele alidelive, utibusisekele. Ngitakwebela nje ibe yinye.